pneumonia, batuk, sesak nafas. Enteng nggak? Enteng bener ya? Soalnya tadi kan ganjel di sini. Ganjel saya benerin dulu biar enteng. Ya? Enak? Enak? Jangan nangis. Jangan. Iya, sampai sekarang lu nggak sakit kan? Udah enak kan? Enteng badan juga betul? Iya, kamu ngerasain betul kan? Alhamdulillah. Kalau sehat. Itu mas main pikiran. Ya? Alhamdulillah. Enggak, pintar lah soalnya. Bentar lagi tangannya. Aman ya? Dari tadi aman udah? Udah nggak sakit? Hah? Tadi di rumah sampai tidur tuh sampai kayak lu kan ini kan sering kesini ya. Ntar dulu dia nggak bisa ngangkat Nggak gini. bisa ngangkat gitu. Ini kayak pernah keluar apa benjolan-benjolan gitu. Ketiak tuh saya tuh nggak tahu kenapa tuh aku ini langsung kayak gitu. Bunyi langsung teng sampai sini sampai kepala gitu. Cuman kena gini doang terus langsung tek-tek gitu sama dikejar ke ini lah kepencet apa gitu nggak tahu benjolan udah nggak ada tapi tangannya masih sakit. Nggak sakit ya. Itu doang awalnya. Udah aman ya? Nggak nyesek-nyesek udah? Langsung hilang ya? Iya. Satu lagi kalau saya pasiennya aku ada kasih 2 orang. Yang ini yang dekat anak Kenapa? asma nih asma sesak napas, peno apa. pneumonia baru dirawat minggu lalu. Itu kan sekolah tiba-tiba mami itu bikin sesak napas. Ya langsung aja ke rumah sakit. Jadi sering gitu jadi aku khawatir kalau dia lagi udah batuk tuh pasti takutnya udah badan panas pasti ke ini IGD pasti suka dirawat pasti dia ngap ya. Asma dari kecil. Iya, pasiennya. Terus enggak Bang, nggak mau ketawain enggak? Ya, serem enggak? Serem. Enggak ya? Kasihan loh. Nangis siapa? Sakit? Dia nggak ngaku. Panas ya panas. Ada masalah tuh. tahan. Tahan ya. Panas nih tuh. Pelan ya. Pelan itu kan. Ada penyakit itu pasti panas. Tuh. Iya, sabar ya. Tuh. Ada masalah nih. Tuh, tarik nafas. Wih, sering banget. Ya. Udah, tarik nafas dulu, tarik nafas. Tarik nafas, bawa dari mulut. Enteng nggak? Enteng bener ya? Soalnya tadi kan ganjel di sini. Ganjel saya benerin dulu biar enteng. Ya? Enak? Enak? Jangan nangis. Jangan. Nangis. Iya, sampai sekarang lu nggak sakit kan? Udah enak kan? Enteng badan juga betul? Iya, kamu ngerasain betul kan? Alhamdulillah. Tadi nyangkut di sini, jadi bikin sesak, bikin batuk. Insya Allah nggak batuk lagi, ya. Sehat ya, nggak batuk lagi. Oke deh. Terima kasih. Tuh, mamanya juga Sudah. udah nggak sakit kan? Nah, udah full senyum sekarang. Tadi mam datang, kayaknya murung aja. Iya, udah mau minum obat lama tadi tuh pas Ah. ini takut pingsan nih gitu. Nah, ini nggak usah minum obat, biar terasa di sini. Lagi sakitnya sampai sehatnya, terasa perbedaannya. Gitu, tangan bisa diangkat ini, bisa dadah-dadah tuh mama sekarang. Ya, batung pedungnya udah enteng, perutnya sekarang udah nggak nyolok. Itu insya Allah sehat. Itu mas main pikiran. Ya, alhamdulillah. Enggak, pintar lah soalnya. Pintar. Sehat. Dah, ya. Tadi ketawain mama. Sekarang juga ketawa tuh.